Ras hwyl i ddathlu'r iaith Gymraeg ydy ras yr iaith. Ni'n pasio baton yr iaith o un dref i'r llall, a mae'r cymdeithasau neu busnesau neu clybiau yn talu 50 pint i noddi kilometr. Mae'r elw yna yn mynd nôl i ras yr iaith a'r gaeth Gymraeg ar diwedd y ras. Ni'n dechrau ym Mangor ar fore dydd Mercher y 6 Orffennaf, yn rhedeg trwy Bangor, Bethesda, Betws y Coed, Llanrwst, Blaenau Ffestiniog, y Bala, Dolgellau a gorffen ym Machynlleth. Yr ail ddiwrnod ydy dydd Iau y 7 Orffennaf. Ni'n dechrau yn Aberystwyth am 4:19, lle Aberystwyth, Tregaron, Llambed, Abereiron, Ceunewydd, Llandysul, Castell Newydd Emlyn a gorffen yn Castell Aberteifi. Ar y trydydd diwrnod, ni'n dechrau yn Crymych am 4:08, lle Crymych, Arberth, Dymych y Pysgod, San Clair, Caerfyrddin, Rhydaman, Bryn Aman, Llanymddyfri a gorffen yn Llandeilo. Felly dewch ar rhan o'r hwyl. Ni'n eisiau pobl i noddi, pobl i rhedeg, pobl i stwardio a cefnogi ni ar hyd y stryd. Os ewch chi i wefan rasoriaeth.cymru, mae'n manylion i gyd yna i chi. Dewch ar rhan o'r hwyl, pasiwch baton yr iaith.